Vladimir May Saison, student midwife from ISPSC Main Campus. Adanak nito itapno isurok na igiubraem during and after giving birth, ma'am. Muna ket regular apa nagpa-check up mo, ma'am. Apaya importante dahito prenatal check up. Tapno ma-monitor iti kalusugan you can baby, ma'am. Mabalin ang makita dagiti possible a problema. Iti nasapsapa apa na wen. Ken maited dagiti usto aadal. Adati time para iti tunggal trimester. Ket adado iti panagpa-check up no asidagti panaganaken. Iti check up, ma'am, mabalin ang makita digay blood pressure panagtibok gay puso ni baby ken panagdakkel ni baby. Mabalin met nga maited dagiti test para iti anemia, diabetes ken dadto mapay a sakit. Next, ma'am, ket nutrition. Napateg tina sustansya akanen para kanya, ma'am, ken ni baby. Mangan tayo tip ado prutas, vegetable ken nagiti makana adda protina na. Importante met ti calcium para iti healthy nga buto ni baby ken para kanya, ma'am. Iron para maiwasan iti anemia, ma'am. Iwasan tayo ti panaginom iti arak ken panagsigarilyo. Iwasan tayo met dagiti natatabang nga masida ang mabalin ang makaited kanyam iti nasakit. Ket immunization during pregnancy. Immunization during pregnancy, ma'am, ket importante. Ada dagiti specific nga bakuna ang maited dagiti masikog a babae para iti protection ti ina ken ti baby. Kas pangarigan, ma'am, ket ti flu vaccine ken Tdap vaccine. Ti Tdap vaccine, ma'am, ket agserbi a protection kontra iti tetanus, diphtheria ken pertussis. Wenno tay bagbagada, ma'am, nga whooping cough. Agkonsulta iti doktor para iti usto maited iti protection. Next, ma'am, ket birth spacing. Ti birth spacing met, ma'am, ket adati importansya na iti salon at you ken ni baby, ma'am. Dapat ket 3 to 5 years turayan tayo tapno mabalin kay tumanen nga agsikog. Gamin, mangted ato iti anay nga oras para iti bagyo, ma'am, nga makabawi wenno makapag inana manipod iti panagsikog ken panagpababa iti posibilidad a komplikasyon kadagiti sumaruno a panagsikog. Ma'am, ket coaching during pregnancy. Narigat ti aganak, ma'am, ket napateg no adda iti tulong. Mabalin nga makatulong kanyam iti asawam o pamilyam. Ikanda ka iti suporta ken piksan lalo no fully dilated kay cervix mo, ma'am. Next, ma'am, ket cord care. Kalpasan ti panaganak mo, ma'am, iti panagaywan iti pusod wenno cord care ket masapol a aywanan nga nadalos. Ken agusar iti warm water wenno maligamgam nga danom. Dapat hantay nga ikan iti cover na may mayat, ma'am, no maanginan tapno nadadaras a umimbag. Tata mapantay iti breastfeeding, ma'am. Adda kun kunada, ma'am, aw muna atubog ti suso wenno tay ibagbagada nga colostrum. Di colostrum gamin, ma'am, ket adda iti antibodies na amang ti immunization ken sustansya ken ni baby. Next, ma'am, ket immunization of child. Kalpasan ti panaganak, ma'am, ti baby ket masapol a ma-immunize ti BCG tapno ma-prevent ti tuberculosis. Masapol met, ma'am, nga ma-immunize suna ti hepatitis B para iti protection na kadagiti na duma-duma a sakit. Last, ma'am, ket correcting myths. Ada dagiti ilahaan nga umiso a pamati maipapan iti panagsikog ken panaganak. No agsikog ka masapol nga han kang ag-exercise. Ma'am, ti panag-exercise ket napateg para iti salon at you ken ni baby. Mabalin ang makatulong ti panag-exercise a pampababa iti posibilidad a diabetes, pre-eclampsia ken dadto mapay a sakit, ma'am. Awan ka diti damag mon, ma'am. Agyaman garod, ma'am, iti inted mo nga oras nga dumngeg ate health teaching ko, ma'am. Thank you, ma'am.